Hello mga kayarn, maayong adlaw kaninyong tanan. So first time din ako magbuhat karon og video nga magbuhat ko og bucket hat. So nagbuhat ko og video kay para makita ninyo kung diyon sa pud nako pagbuhat ang akong mga baligya nga bucket hat. So karon is magbuhat ko og bucket hat nga pang girl 6 to 12 years old kay naay order sa ako. So yun aning style ako ang buhaton. Pang summer siya, and then so mo ni ako mga materials nga panggamiton: light brown, sky blue, and white. So for plain ni sila ha, milky cotton, and 3.5 mm scissors syempre. So let's start. So first na tong buhaton is magbuhat ta og magic ring. I-ex nimo sa imuhang middle finger and index finger. Make a chain, 2, 1, 2. Then pull the loop. So 12 double crochet. May labot ng chain 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12. 12. 12 double crochet. So wala labot ng 2 chain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So pull the yarn. Darahan lang siya. And then ibutang mo siya sa first nga double crochet ganina. So slip stitch nila. Then 2 chain. Wala pa siya bago. So naman, darahan lang. And then 2 double crochet in the same stitch. 2, next second chain, 2 double crochet in each bangag. Bali tagda duha ka double crochet sa isa ka bangag. Slip stitch na to siya sa first nga naka double crochet ganan diri. Two chain. So karon 1, 2. Sa ikatulong nga row is first 1 double crochet, then mag-increase ka sa second chain. So 2 double crochet sa ikaduhang chain. Wala siya. So isa, 2 double crochet. Sunan lang ang pattern until maabot ka diri sa last. Okay? So next na pod is slip stitch na to sa first double crochet. 2 chain. So sa row 4, 2 double crochet and increase. 1, 2, and then mag-decrease. Increase.
Same lang ganina, pero dapat duha imong double crochet. Isa, ka double crochet, isa na pon, then 2, increase. So, ang pattern niya is 2 double crochet, 2 double crochet, and increase. 2 double crochet, increase. So, isa, isa, duha. Isa, isa, duha. Like that. So, first, double crochet, slip stitch. Then, duha ka chain. 1, 2, 3, 4. And sa 5 is 3 double crochet, then increase. So, 1, 2, 3, 1, 2, 3, increase. Increase, so means magduha ka sa kabangan. Duha ka double crochet. Ulit. Isa, duha ka double crochet, tulo. Double crochet. And then, mag-increase. So, palipot siya. Anta sa last. And then, ato na siyang i-slip stitch. So, sa first na tong, first double crochet. Slip stitch. Iloob. Slip stitch. 1, 2 crochet, and 1 increase. 2, 3, then increase. 4. Adi pa dahil 4. Tapos increase pagka 5 chain. 1, and 2. Na lang. I-proceed lang nimo ang pattern. Last double crochet sa ataang 6 row. Then slip stitch sa last, ay sa first, slip stitch sa first crochet, then 2 chain. 1, 2, 3, 4, 5, 6 rows. So for the 7 rows, 7 to 11 is single crochet, double crochet each and the same stitch. 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So karon is mag-change ta og color. Change the color, pero dili na to na siya putlon. Kay ibalik mo na naman niya sa repeat. Repeat sa naalang din ako siya pag-change. Kuha lang. And then,
maipit siya na siya. Okay lang guys, pagkakita siya sa ito. Chain 1. Kaya naka-chain 1 naman ito, chain 2. Tapos, isa-isa lang. Same lang sa gibuhat lang talaga. Every stitch, 1 double crochet every stitch. Pero, pila natin yung ano yung color white. Pila natin. Bali, duha siya ka row. Kaya para 15 row. Ay, 1 row lang kaya para 14 row. Then, green na siya sa, balik natin. Ano lang ako. Balik lang. Cornice na natin sa plus. So, stitch na ito ang first double crochet. First. So, kaon na ito itong blue ito. Balik natin siya. Blue ito color. Isipin natin ito tulad kay everything ito siya sa blue. 2 chain. So, kanina part, which is ang 16, row 16. Row 16 is 3 double crochet na same stitch. 1, 2, 3. Next chain, 3 double crochet in the same stitch. 1, 2, 3. Continue the pattern hangtod na man siya dali. So, karon is naman na nato ang 3 double crochet in the same stitch or ang row 16. Karon slip stitch na to sa first double crochet. 2 chain. So, waling resulta. So, 17 to 18, kay same lang siya sa ingon ani. Like, double crochet lang siya. 1 double crochet every stitch. Wala lang. Ang 17 to 18. Wala. Kaya na to sa last part. Sa first double crochet. So, kaya na nakalimot akong ingon. Diri sa pinakalasan dahil ako is color white. Lapitan na lang. Kaya pila na ito siya. So, chain, double crochet, 1 double crochet lang siya. Natagpitan kayo. Pwede mabadbad. Nice kaya. Tanaw itong resulta niya. Muna niya itong final look. Tweak lang na ako. Diba? Super nice. Ibataan lang ako flower. Thank you.